Un bruit étrange provient sous l'évier. La femme pense que c'est un tuyau bouché. Elle essaie de rincer avec de l'eau, mais le bruit devient plus fort et plus clair. Elle dit à son mari que le bruit a duré tout l'après-midi. Le mari vérifie rapidement et pense que c'est juste un vieux tuyau. De plus, le voisin est en train de faire des travaux de rénovation, ce qui pourrait expliquer le bruit. Mais la femme lui dit que c'est un bruit humain. Au matin, la femme va aux toilettes et l'homme est soudainement réveillé par un bruit sourd de collision. Il pense que c'est à cause des travaux du voisin. Alors il va le prévenir. Cependant, lorsqu'il arrive devant la maison du voisin, il constate qu'il n'y a personne à l'intérieur. L'homme retourne donc chez lui, mais à peine a-t-il franchi la porte, qu'il entend un bruit de collision encore plus fort. Cette fois, il entend clairement que le bruit vient de la salle de bain. Il se rend dans la salle de bain et il voit sa femme suspendue dans les airs, comme de la viande séchée, se balançant d'avant en arrière, son corps frappant contre le mur. L'homme est ensuite emprisonné. Quelques jours plus tard, des inconnus viennent lui rendre visite en prison. Bien qu'il n'y ait pas de preuves concrètes, il croit que ce n'est pas l'homme qui a tué sa femme. Il montre à l'homme de nombreuses photos et lui explique qu'il y a plusieurs années, des événements presque identiques se sont produits dans d'autres régions. Ils aimeraient savoir si quelque chose de très étrange s'est produit près de chez l'homme dans les 2 dernières semaines. L'homme réfléchit sérieusement et il se souvient de quelques événements bizarres. Dernièrement, les voisins ont toujours fait du bruit et ce bruit se produisait principalement au milieu de la nuit. Ce jour-là, l'homme trouve son voisin pour lui demander ce qu'il fait et pourquoi il crée ce bruit. Le voisin dit qu'il est en train de rénover sa maison et que cela provoque un peu de bruit. L'homme ne s'en soucie pas, mais il ne sait pas que le voisin va bientôt avoir des ennuis. Après s'être couché, le lit du voisin commence soudainement à bouger. Le voisin se réveille en sursaut, pensant qu'il y a quelque chose sous le lit. Mais lorsqu'il soulève les couvertures, il ne trouve rien. Il se remet à se coucher, sans se rendre compte qu'un monstre apparaît sous son lit. Les lumières s'éteignent soudainement. Le voisin regarde en bas et se rend compte que la prise est tombée. Il la remet en place. Et soudainement, des jambes étranges se précipitent derrière lui. Le voisin est terrifié, se cache sous ses couvertures et tremble de peur. Une grande main étrange apparaît lentement à l'extérieur de la couverture. Le lendemain, lorsqu'il se réveille, il trouve sa chambre complètement en désordre. Tout a été déplacé. Il tente de demander de l'aide à un expert en paranormal. Mais l'assistant de l'expert lui dit que sans preuve réelle, l'expert n'interviendra pas. Pour prouver qu'il a bien rencontré un phénomène paranormal, il installe une caméra dans la chambre et essaie de filmer des preuves. Au milieu de la nuit, la caméra est renversée au sol. Le voisin se réveille en sursaut et remarque une gigantesque ombre de monstre sur le mur. L'ombre disparaît et il se précipite pour ramasser la caméra. En visionnant la vidéo, il voit un grand monstre nu apparaître à l'écran. À la fin de la vidéo, le monstre ouvre l'armoire et y entre.